Tasarımcılar bir araya geldiler ve doğudan esinlenen koleksiyonlar yarattılar. Kıyafet ve aksesuarlar Güneydoğulu kadınlar tarafından üretildi. Az sonra projenin marka koordinatörü Hatice Gökçe bizlerle olacak ve kendisiyle projesini konuşacağız. Az önce izlediğimiz koleksiyonların marka koordinatörü ve aynı zamanda moda tasarımcısı Hatice Gökçe şimdi stüdyomuzda bizlerle. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Tasarımcısından sivil toplum kuruluşuna kadar birçok kişinin bir araya geldiği bir projeden bahsediyoruz. Özellikle de Güneydoğulu kadınlar için bir ışık, bir umut, evet. Ama çok da profesyonelce ucunda bir koleksiyon, bir moda tasarımı yaratılan bir projenin koordinatörsünüz. Bunun hikayesini sizden dinlemek isteriz. 2008 yılında Güneydoğu Anadolu bölgesinde kadınlara yönelik yenilikler başlıklı bir proje yazıldı ve bu bölgede özellikle istihdam sağlanabilecek 4000 kadından bahsediliyor. Çalışma hayatına atılabilecek kadınlardan. Bunun nasıl olacağı ile ilgili bir araştırma ve en sonunda da bugüne kadar yapılanların dışında farklı bir şey, modanın dilini kullanmak adına bir marka yaratalım, bir kadın markası yaratalım ve bölgedeki kadınlar da bunu üretsinler. Bugüne kadar yapılmamış bir şey bu. Çünkü hep geleneksel yöntemlerle üretilmiş her şey ve geleneksel yöntemlerle satılmış. Ama ticari bir ağ oluşturmak tabii ki bölgedeki kadınlar için çok yeni bir şey. Bu 2 yıl içerisinde de belli bir noktaya getirdiler. Şöyle söyleyebilirim, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı, GAP İdaresi, Güneydoğu Anadolu Projesi ve SIDA'nın yani İsveç Uluslararası Kalkınma Ajansı'nın finansal desteğiyle oluşturulmuş bir proje, desteklenen bir proje başlangıçta. Dediğim gibi amaç buradaki bölgedeki en azından bir bölümü için, 4000 kadın mümkün değil ama bir bölümü için istihdam sağlamak ve sürdürülebilir bir proje olmasını sağlamak. Bir markanın ihtiyacı ne? Bir isim, bir kurumsal kimlik, Argande, Komagene Krallığı'nın tek tanrıçası. Çok da güzel bir göndermesi var bu anlamda. Ve bölgedeki kadınlarla tek tek görüşüldü. Özellikle Batman bölgesinde bir atölye kurduk. Bir markada olması gereken her şeye sahip olması açısından. Bölgede orada yaşayan kadınlar arasından bu marka içerisinde çalışabilecek en uygun ve hazır olan kadınlar seçildi ve Türkiye'nin önemli tasarımcıları, isim yapmış tasarımcılarının da büyük desteğiyle ki en önemli taraflarından bir tanesi bu. Herhangi bir maddi karşılık almadan zaten evet, tasarımcılar destek oluyorlar. Bu projeye destek veren herkes gönüllü olarak bu projenin içerisindeydi. Normalde hep kısa süreli olur bu gönüllülükler ama uzatıldı hatta değil mi? 2 yıldır aynı enerjiyle devam ediyor. Yılda 2 koleksiyon hazırlıyor. Bazen de yılbaşı koleksiyonları ara sezonlar içinde tasarımlarla güçleniyor. Mudo'nun da 17 mağazasında satışa sunuluyor bütün bu ürünler. Bu projenin en önemli özelliklerinden biri de bölgeye has bazı kumaşların, bazı dokuma tekniklerinin böyle unutulmaya başlanılan noktaların da yeniden canlanması açısından da bir önem arz ediyor değil mi? Kesinlikle öyle. Argande bir sosyal sorumluluk projesi olarak başladı ama kendi sosyal sorumluluk projesini de yerine getiriyor. Bölgede üretilen kutnu ve şelşapik, Şırnak'ta üretilen şelşapik, Gaziantep'teki de kutnu kumaşları. Bugün mesela benim üstümdeki evet kutnu kumaşı. Öyle bir kumaş çok değişik esasında böyle. Kesinlikle. Parlaklığı. Osmanlı döneminden önce de kullanılan, kaftanlarda kullanılan bir kumaş. Ama neredeyse
ise tezgahlar kapanmak üzereydi, öyle söyleyelim. Bu proje sayesinde sürekli ve uzun metrajlarda siparişler almaya başladılar. Çünkü dedik ki Argande bütün bu tasarımları hazırlanırken mutlaka bu iki kumaşı koleksiyonlarında kullansın. Ve bu sebeple her tasarımcıya konseptimizi anlatırken bu kumaşları da kullanma zorunluluğu getirdik. Böyle olunca da üretim devam ediyor ve hatta onlar da güvendikleri için farklı yatırımlara girebildiler rahatlıkla atölyelerde. Bu sosyal sorumluluk projelerine bakış açınız, ciddiyetiniz, onlara bir marka değeri kazandırma çabanızı da göz önüne alırsak aslında biraz da sizden ve tasarımınızdan konuşmak isteriz. Hayat Artı izleyicisi sizi yakinen tanıyor çünkü ben her akşam sizin tasarımınız olan bir kıyafet giyiyorum. Ama kıyafetlerinize baktığımızda hep şunu görüyoruz desek yanlış söylemiş olmayız herhalde. Alternatif bir yol üretmek, benzerlerin dışına çıkmak gibi özetlesek olur mu? Siz kendinizi daha iyi anlatırsınız esasında. Evet, yani konumlandırmak için tabii ki var olanların üzerinden değil de kendi yolunu çizmeye çalışan bir tasarımcı olarak sektöre girdim ve aslında ben erkek giyim tasarımcısı olarak biliniyorum ve orada asıl yapmak Türkiye'nin ilk erkek giyim tasarımcısı olarak dünyada bir yer buldunuz. Kendi ismiyle ilk erkek tasarımcısı olarak devam ediyorum. Ama kadın giyimi de yapmaktan geri durmuyorum çünkü gerçekten büyük bir ihtiyaç olduğunu da düşünüyorum. Çünkü fazla oryantal bir tarza doğru gidiyor genel olarak baktığımızda. Daha maskülen, daha farklı bir kadın görüntüsünü de özlüyoruz artık. Doğru. O yüzden tasarımlarda, kadın giyiminde de erkeklere yaptığım tasarımların aynısını neredeyse kadınlar için de tasarlıyorum. Değişim birçok alanda insanda başlıyor. Modada da böyle. Kıyafetin işte kişinin fiziğine uyması, karakterini yansıtması, kendini ifade etmesi, ötekileştirmeye karşı durması. Bu noktadan bakarsak da eğer moda tasarımıyla birlikte daha özgür, kendini daha iyi ifade eden insanlar ve daha güzel bir dünya hedefliyor olabilir miyiz? Bunda bir katkısı olacak mıdır sizce? Tabii giyinmek aslında bir kültür. İlk izlenimi vermek için en büyük ihtiyaç aslında anahtar. İstediğiniz her türlü şeyi düşündürtebilirsiniz ilk görüntünüzle. O yüzden giyimin önemi çok büyük. Bizim için çok yeni moda kültürü aslında. Dünyada bu 70'li 80'li yılları devirmiş ama Türkiye'de daha çok moda endüstrisinden bahsetmek için çok yeni bir şey var. Aslında tekstil de eski bir ülkeyiz hani tekstil açısından ama bu tasarım işine böyle geç kalmışlığımız eğitimden mi yoksa biraz yine her şey biraz böyle bir bakışımızdaki ön yargıyla mı baktık acaba ülke olarak çok uzun yıllar fason üretimi için vardık ama çok iyi öğrendik üretimi, gerçek kaliteli üretimi çok iyi öğrendik. Bütün dünya markalarının üretimi neredeyse Türkiye'deydi çok uzun zaman ama artık tasarım yapmanın da bilincinde sonunda son 5 yıldır da bir moda endüstrisinden bahsedebiliriz artık başlıyor çünkü bütün yaratıcı endüstriler bir araya gelmeye başladı ki bu çok önemli ancak bu sayede Türkiye belki de gerçekten yaratmak istediği markaları bu endüstrinin içerisinden çıkartabilecek ve dünyaya buradan seslenebilecek, oraya gitmeye gerek kalmadan Türkiye'den sunabilecek bence. Belki bir sanat değeriyle yaklaşırsak bu olaya sadece ticari değil o zaman hem gereken önem hem de insanların bakış açısı da daha da farklı olacak. Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.